ukuthi xa benithuma bahambo yakwaba bantu uyothetha nabo baguqule bayeke izithixo lonto bayenzayo bakhonze mna ndinguthixo wabo uyona ke ngoku waya ke apha kulaa ndawo ke ngoku apha ebanomsindo ufuna uthixo agweba aba bantu uthixo akanagweba abantu kaloku abagwebi uthixo ufuna abantu bezekuye babuyele kuye noba ubaleke wabheka apho wakhudwa babona wabheka aphi kodwa abuyela kuthixo uthixo ufuna umntu wakhe afele kuye angafeli ezonweni ngoku ke ngoku uba nomsindo ke ngoku uyona ngale nto uthixo ayenzileyo uthixo uthi uyalungisa na umsindo awubalulekanga bazalwane awufuneki ube nomsindo xa ungumntana kaNkulunkulu kufuneka yonke into uthobe yonke into uthobele wehle simbonile umsindo kobrother bakaYosefu becapha ukuba uYosefu efumane enephupha nika nguthixo ebemnikela lapho banomsindo ngaye bafuna ukumbulala bafuna bade bambulala wala omnye ubrother wabo wathi ningakhe nimbulale igazi lakhe lingafumaneki ukuthi mfakani kuloo made kumfakeni kwakhe bathi uthena agoduka lo mfo bamthatha bamthengisa ekumthengiseni kwabo kanti bemthengisa uthixo sephambili endaba bamthengisela kulo kuba uthixo uzamkhulula uzaba right uYosefu wafika uYosefu phaa kuFaro wamhle phambi koFaro uthixo wamlungisa wamhle ekulungiseni kwakhe waphethe phatha kulaa ndawo bathi bawuxakeka ngokobrother bakhe bava kuthiwa kwaFaro kuya kuthengiswa ingqolowa yonke into bayawuthenga bayazi ukuba ubrother wabo lwaba bemthengisile ekuyeni kwabo bayothenga akazange nabo aziveze ngelaa xesha kuba ndiboneni uba ndingulo hayi wakuthi basithelisa iingqondo zabo wabafihlela kodwa ekugqibeleni wabazitshila kubo ngoba bambona bathi kwabo banowari kuba bebenomsindo into xa uyenza mani ungayenzi nomsindo because ekugqibeleni uvele uzisole nalapho nakunyana olahleka xa ethe wamka wathatha izinto kowabo kutatakhe zonke izinto lo ubeshike notatakhe wanomsindo boma kuyaxhela xa sigegeyithini kwenzeka ntoni apha ekhaya kutheni kuyiza la kumandi kugcotywa gcotyelwa ntoni into lenzeka apha ndingayazi na ndingowalapha andikhali ndive into mosi mna uthe kubuyeni kwakhe koluseni xa thethe kutatakhe uba abe nomsindo uba tata wena uhoya lo wayethathe konke kwakhe apha ezandleni zakho uyakutya kubuye ngaphethanga nto ngoku uyamlanda umenzela zonke izinto kodwa mna ndihleli nawe apha iminyaka yonke ndikukhonza ndisenza zonke izinto awuzange wanixhelela nemveni nenjani ndibizi nabo itshomi zam ndenza ukonwaba utata uthi nyana wam konke kulapha kokwakho kulapha kaloku ubrother kubelahlekile uphinde wafunyana ubefile uphinde wavuka amen ndiyayishiyela